akan hajurang gaek nan di kampung. Sungguh hatiku hendak iyo membalih budi, tapi alun jua ado na mampu denai bari. Denai tahu, denai ko digadangkan jo karingik bare, manangguang seso nan jo nyau. Bahkan denai takana sama su amak jo abak na manahan salero, untuk adena nyo cinto, biar ndak lapa paruik kota raso. Kini denelah batambah gadang puluh, narang gaek lah baran suwe gaek. Tapi denai alun jua bisa membalih jaso kedua orang tua. Taraso bana baban na denai tarimu, tapi sungguh nan denai akan taruh mencoba membalihnya sampai ujung nyawa, walau ndak kata bilang ameh jo perak.